Joraman các bạn là họ salay không này lấy phe luôn lấy phe lên này nó bên Malay này ấy anh đẹp đúng không? Saat ini taman bago jaga bijik khai jang mani. Chungchotun saimano thanai maso ang sothik date lai pokha 25 tarik tini 25 tarik 6 mas thanai maso ta thanai talo ajom sang borono meeting pai thangmanu yang khamapara khamao o elakan bumung khable Panchamnagar haipano abo Donbilas Thakur Singh Para ge hotat khlai borok o nokphang je tabo accident nungnai je injured thanai 25 tarik borok chini mailong u Panchamnagar bazar ni hatikhlai kipilemen borok prai 5-6 jon kau ge aro biang ni jani koilasone gari hinei ulo abo erasung khatabu gabo chalok nai rok sambobot borok onek kefek mani najak ingkhana engke gari hatikhlai phaiprogo gari sako boksari khaike abo jagat khorok nei chini parani chini thaijing chung visit klepega borongna nikindro tai khorok jangko tamsikamo bisho bidabagi ge borong nogobo chung thang phaika ge adini furugo je incident nungoi thangka abo to lai thangka gene aboni pore oro bibinno case stage unglaikha ge chung phainani jora maya ge mia horok kai chin siam sa no ang agim sajak ebong buagra no sajak buagra bo dagi je sudo thangni hinai tini ge chung jora kurin bising phano kaisa jora tiklaile chung borok no nok phangbai malainani ini phaileka ebong boskango borok ni bagoi je better treatment chung bobai khlai man abon bagoi chung nok phangbai jugajug kurunglainai ni chung kok riwai klangka ebong borok bai chung tam khlai man chung chesta khlainai ebong je mansak chini honorable TTA ADC ni CM bini ব্যক্তিগত ni pokho theke bo je yak chuksa kisamisa yak bargoi klangka asuk Saat je rugi kelai tong rong bung ni tabo obostha ke bom hai. belai ogo tabo je i noko che chung phaimani borom gna tam singam bin mung Hamuk Singh boto tau phane bin mental se jagat phayako kok rok haino uradara khlai sai tongo ge thaijing tai khorsa u aro je para thangphaika chung norok bo nukhana arbo to chini direct oron bini bisho sorba bini bo khaklam bekrang kongtham rok baijak ge aborok no chung hakchalo bahai ke chung treatment khlainai chung abo one suklainai hinai chung borok bai kogriwai kalangka Hammais.